pab xyoo 1920, peb nyob rau teb chaws Naj Xoo, Moos Nyaj na. Lub nim no ib hlis ntuj, ces nim no uas cov kwv tij sawv daws yuav npaj luaj teb thiab, nim no uas nyob hauv tsev xwb thiab no ces tag kis ntawd ces nim no uas yawg Txhiaj Tub mus ntes nees no ces qhib ua laj kab oob zog na, ces ntawm qab zog ua ib lub tiaj nqeeb. Ces nim no uas mus txhom nees los mus thauj nra no ces mus yos tsis pom tus nees ntawd, tus ncaim nees ces pawv lawm na. Ces mus txog nram tiaj nqeeb ces ub, tsov muab tom lauj. Sawv ntxov mus ces tsov muab tom ces rov los hais kwv tij sawv daws. Ces no tshais ces xaj tau lawv rau leej cov hluas. Ces lub hav ntawd ces, lub vam hav ntawd ces lub zos nyob pem hau na. Ces ib txoj kev mus sab hav tid, ib txoj kev mus sab tid no mus rau nram teb nplej thiab teb pob kws ces lawv rau leej ntawd lawv mus xyuas kiag ces tus tsov muab tom tus nees luag rau hauv cov qab nqeeb dua nram koog txiv yees uas cov hav pos daj lawm. Ces lawv rau leej lawv mus txoj kev tim no lawv mus xyuas tag nrho nram cov hav tsawb thiab hav ntoo maj nrad mus tshwm rau txoj tid. Ub, tsis pom tshwm lauj. Ces npaj no lawv rov loo los txog ces lawv los hais rau cov coj sawv daws ces ub, tsis pom ces tau loo nawb, tag kis no nyob ze dhau hwv lawm, tom kiag ntawm qab zog xwb ces peb mus puav nawb. Ces noj tshais ces thaum ntawd ces xyoo 1920 ntawd mas tua phom Hmoob xwb na, tsis muaj phom luam ces tua phom Hmoob xwb ces cov laus mas hu ua ntxuav phom no mas yog lawv muab cov phom uas yus ntim hauv tshoob pov tseg os. Ces ntxuav phom na cov hluas na, ntxuav phom tso peb uas yuav mus rau qhov uas tsiaj tuaj pom los ze lawm no ces xa tag nrho cov hluas thiab cov txiv neej tseem ceeb, cov khov kho ces nqa phom, ho cov hluas ces nqa nruas neeb, yam uas khoom uas muab khob kom nrov ces nqa tag nrho. Ces ib pab mus rau sab kev sab uas lub hav sab txoj kev sab tid, ib pab mus sab tim no, ces muab yaim txhua nrho pem qab zog tus laj kab pem no mus thoob plaws rau nram cov txiv yeem laus. Ces cov nim no uas hluas thiab cov nim no uas tua phom tsis keej nqa nruas neeb ces mus khob nrad ces ua neeb nthe nrad tuaj lauj. Ces ub, nruas nrov nqa qees tuaj ces cov sab tid qw lauj, qw tias, Thaub Thiab Tub, thaub Tooj Sua na, los lawm na, tus tim tiaj tim koj na, los lawm na, nraug nplooj suab ntag na. Nplooj suab no mas yog cov txaij loj uas txaij li daim nplooj toov laj os, txaij saum nraub qaum mus rau hauv qab plab na, daj rhuv tab sis mas txaij. Los lawm na, los ntawm tiaj nqeeb lawm na, tus nyob tim kev tav na no ces yawg nyob ntawd ces los tawm plaws ntawm kev ces kwv yees li uas 50 mev. Ces tus tsov ho tsis ntsia tuaj tom yawg, tus tsov ntsia rau tom ncauj ke rau tom ub qhov tus tsov yuav pais. Yawg tuaj tom no yawg rau ntua rau ces niag phom Hmoob ces niag tsis ncaj mos txwv los pob. Lawv thaum ub cov laus tua mas sim phiaj mas sim cov txiag nyob hoom uas dav ib me mus thaum ntawd xwb os, ces twb twb daim raug daim ntawd no ces tias ncaj kawg no. Ces rau ntua tsov nruab tso xa tib teg ces nrov pag nkig nkuav ces ncho tib tw pa li lub tes tawg ces tsov tig loo los ntsia ces ua ciav pa ncho oo los tom kev ces tsov tig loo los lauj. Tsov twb pov rhees pov rhees los ces yawg dhia ces yawg ib plhaw no nyuam qhuav 1 mev xwb os, tsov ib plhaw no yog 7 mev thiab 6 mev los mus lawm xwb lauj. Ces lawv khiav tiag, khiav tiag na, Tooj Sua khiav tiag xwb ces rau qhov cov nqeeb uas nyuam qhuav tso nees rau thaum lub uas hlais nplej tag lub 30 ntawd xwb ces cov nqeeb hav nqeeb qaug loo xwb thiab ces ho muaj hmab soo thiab lauj ces teb dawb yawg ko taw ces yawg tsa taw hlo. Ces yawg nkag kiag rau nram qab ke ces tshuav yawg ob txhais nyuag ko taw qab xib tawm daj li ntawm kev ces tsov tib plhaw txog ntua ces tsov Tsawv nkaus yawg plab hlaub rub rhe los, ces tawm plaws yawg pob tw los tsov roj plhuav yuav mus os yawg duav ces rov qab tib tsaug tawm ploj ntais nrad thiab. Ces tsov khoo ntshis rov qab mus tib kaug plab hlaub los thiab. Ces Tooj Xeeb tuaj tom laj kab no ces ntsia ntsoov ces paj mas li 50 mev. Ces yawg tuaj tom no rau ntua rau paj rau tsov ces ncho rawv tom no ces tsov roj plhuav tseg tsov ntsia zoj tom no ncho pa rawv ces tsov tw nplawm ntia los thiab lauj. Khiav tiag na tus tom laj kab no no ces yawg tib plhaw rau pem ces yawg thiaj li los pem zos lauj. Ces pem zos ces has txiv duaj thiab, has cuab thoj tej xwb thiab. Ob dhau plaws ces tsov thiaj li txog ntua paj tshuaj ces tsis pom neeg. Tsov xam xam tsis pom neeg ces tsov tseem los nyob tib tug tuj tws tuj tws ntawd. Ces yawg Vam Xeeb tuaj tim daim teb nplej ces daim teb nplej ntawd ces ncua ho deb zog li 150 mev ntawd lawm. Tab sis mas daim teb nplej tseem yog quav nplej xyoo no xyoo ntawd xwb ntag ces ntov ib tug ntoo vau nqis hav pem los, ib tug tav toj tom no mus rov qab teb. Ces yawg tseem mus tiag taw saum uas yav cav qhov uas khaub lig saud, ces tib tug piav yees tim kev lauj. Ces yawg tuaj tid, teg nkig nkuav rau ces ncho rawv tid thiab lauj. Ces tsov tig loo los thiab lauj. Tsov cuam ya tid los ces yawg saib zoj tsov los ces yawg khiav nyuag nce toj lias pem hluav teb ces ho muaj ib txoj kev tuaj pem hluav teb tuaj mus dua sab nraum cov teb pob kws thiab no thiab ces saib khiav tsis tha nce toj ces yawg cia tib plhaw ces nkag nplho qab ca. Ces tsov ob plhaw los txog ntua ces tsov tib plhaw dhau plaws qaum ca pem ces tsis pom. Tsov tig loo los ces qab xib taws daj li hauv ces tsov tsis tsawv nkaus plab hlaub rub rhe los thiab. Ces tawm plaws los, pob tw tawm plaws los tsov tso plhuav tsawv nkaus pob tw no ces yawg tib tsaug tawm ploj ntais rau nrad thiab. Ces cov tuaj sab txoj kev sab tim ub los, nim no ua thov niam thov txiv lauj, thov ntuj thov teb lauj, thov niam txiv lauj, teb chaws lauj, thov ntuj lauj, pab lauj, muaj tsiaj tsiv los ze, muaj nqaij mas thov niam txiv poj yawm txiv txoob pab lauj no thiab lauj. Ces ib tug tuaj pog pem luag teb ces tus pem ntsis deb lawm lauj, mas 200 tawm mev lawm ces tsov khoov ntshis tib kaug rub rhe los tib thooj luaj nkaus li lub kav tham liab. Ces tsov tso plhuav yuav tsawv rau pem duav no ces tib tsaug taw plam plaws rov nrad lawm, khoov ntshis rov qab dua hauv ces ploj ntais lub taub hau. Sawv tsees rov qab tuaj ces yawg tuaj pog pem ces yawg tib phom nrov pa mus, ces ntshe ntuj pab thiab los cas ces lub mos txwv ces tib teb tso qe ntseg ces tsov khoov ntshis hauv lawm, tsov tsis sawv. Ces yawg hauv tuam tuam tawm plaws nrad ces yawg luag luag ceg rau nram kev. Ces yawg cia mus pw nrad ho yawg xub tom yawg cia nkag nram hav nqeeb ces mus tsis tau ces mus pw nram hav nqeeb thiab. Ces yawg tag nrho sab kev tim ub tim no ces tua phom tua mus ces tua npaum nkaus ua rog, pib pib pab pab pib pib pab pab mas ncho npaum nkaus li ua lawv hlawv npoos npib xwb lawm ces mam tua ze zus ze zus ze zus mus ces cov coj mas qw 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 tsam ntsis ho raug ob tug tid thiab no ces tso tseg ces mus txog ces raug tib teb rau tus tsov ntawd lub pob ntseg qia ntsej ces tsov khwb nkaus hauv. Ces raug lawv tua mas raug tej cav tej pob ntoo lauj, twb tsis raug tsov thiab. Ces muab tus tsov ntawd los ces ob tug neeg ces lawv los txog ces mam xa cov neeg los pem tsev ces mam los. Es thaum ntawd tsis muaj ntaub thiab lauj. Ua no ces los nqa nyuag no qub khaub hnab coj mus kauv, tsis muaj u ces mam li kwv ob tug ntawd los. Kwv los txog ces mam li ho mus kwv tus tsov. Ces tus tsov ces lawv muab ua ces cov laus muab ua ces muaj xya tshim na. Muaj xya tshim no mas tsov nyuj laug ntag. Ces tsov nyuj laug li, tsov nyuj laug no mas tsis yog li cas, tus tsov loj tab sis mas nws quaj mas nws quaj li maum nyuj laus quaj mas no na, tsov na ua ntawd ces xyoo ntawd ces sawv daws ntshai ib xyoo nkaus na xyoo ntawd. Ces zaj no ua lus ruag ces los xaus li no.